saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ watinda mũsyaĩĩsya mwendwa, kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nye nĩtawa Masi Kĩtaka, ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nzama ya ũandĩkani Kitui kũkũlya amemba mũonza ala mendekethetw'e myanyanĩ ya nzama nene ya mũnusuvaa ya Mwingĩ makũlyo. Mũtavany'a Paul Mackenzie na esilĩlwa angĩ 28 kũendeea kũsiĩĩwa mũvaka ĩla koti wa Charles ũkanengane matukũ ma kwĩthukĩĩw'a kwa wendi wa ngalĩko ya ũsikatani. Ene nthĩ Kĩthimanĩ kũsyĩmana na ing'endilĩ ila syĩthĩĩtwe syĩnyamaasya ene nthĩ na kũya malĩ yoo kĩsionĩ kĩĩ. Asyai na alimũ kwendeka manenge amanyĩw'a ala mekalĩla mĩtiani mĩnene ĩvinda yĩanu ya kwĩyũmbany'a. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ. Twambĩĩe maũvoo maitũ kuma kũya kauntinĩ ya Kitui, vala kamiti ya ũandĩkani mbungenĩ ya Kitui nĩyamina kũmakũlya makũlyo amemba mũonza ala mendekethetw'e kwosa myanya ya bodi ya mũnusuvaa ya Mwingĩ. Kwĩ ĩyoo, amemba atatũ nĩmanaminie kũkũlw'a makũlyo nĩ kamiti ĩsu, vala angĩ ana, na ala nĩ vamwe na Lydia Mwĩkali Kĩtonga, Eunice Mũtũa, Mbuvi Mũsyĩmi na John Kyalo Mũthũka maumĩla mbee wa komiti ĩsu na kũsũngĩa makũlyo kũkonĩa ũtũĩka woo, na yu komiti ĩsu yĩthĩwa yĩiseũvya livoti yĩ mwanya kũkonĩa ũtũĩka wa amemba asu mbee wa kũneenanĩsw'a mbungenĩ ya Kitui, na ĩtina maivĩtũkĩthw'a kana nĩ kũvikĩa kwĩthĩwa maivetwa. Livoti yũmbanĩtwe nĩwe mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo. Komitii ya ũandĩkani mbungenĩ ya kaunti ya Kitui ĩtongoew'e nĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui na ũla nĩwe mwene kĩvĩla wayo nĩyamina kũthũima amemba mũonza ala mendekethetw'e kwosa myanya ya mũnusuvaa Mwingĩ. Ĩseso ĩla yoosa mĩthenya ĩlĩ na ĩla ĩnambĩĩe va mũthenyanĩ wa ĩyoo vala amemba atatũ manakũlw'a mokũlyo kũkonĩa ũtũĩka woo wa kwosa myanya ĩsu vala angĩ ana maminĩa ũmũnthĩ. Aumĩlĩte mbee wa komitii ĩĩ wa mbee e Lydia Mwĩkali na ũla wendekethetw'e nĩ Mwingĩ kwosa mwanya wa kũtongoesya amũika nĩwakomana na komitii na kũsũngĩa mokũlyo ĩũlũ wa mwanya ũla wendekethetw'e na ũndũ ũvanĩte kũthũkũma na amũika mwanyanĩ ũsu. That there is an organization which chose you or forwarded your name. In 30 seconds, can you tell us more about that organization which nominated you? Okay, it goes by the name the Larger Mwingi Youth Link. It's mainly we are youths, as the name says it all. We deal with various activities, like we do mentorship programs, maybe in various schools around. We do charity works, and we also deal with, we do merry-go-rounds. And when do you think that the organization found you the most suitable person Okay. to this position? Thank you. Based on my professional and also the course I've done, which is business management, I got leadership skills. I also have managerial skills and financial intelligence. Would you please tell us the territorial jurisdiction of the Mwingi Municipality, which you may, or you are about to join? Okay, thank you. We have Mwingi Central Ward, we have Kivou Ward, we have some parts of Migwani Ward, some parts of Kiomo Chethani Ward, and we have some parts of Chomethana Ward. Is that so? Some parts of Waita Ward. Wa kelĩ e Eunice Mũtua, na ũla wavika mbee wa komitii ĩĩ myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui kũsũngĩa mokũlyo ĩũlũ wa ũthũkũmi wake wa vau ĩtina, vamwe na maũndũ make ma ũkwati, kĩndũ kĩla kyamũnengie ĩvinda yũmũ kũelesya amemba ma komitii ĩĩ. I'm a farmer also. And I have an hotel where I do the business. Sometimes we even offer outside caterings. when there are some functions like weddings, ceremonies, and burial ceremonies. Yes, if you do events, we don't know how much you earn. You know, we want to know how you arrived at 7 million. Yes, you are a farmer. What is the value of what you get from the farm? Aisũngĩa makũlyo, Eunice nĩwaweta kana mavalũa make ma ũandĩkani na ala ũnakũlĩtye wĩa namo amanengie mũnene wa ngwatanĩo ya Mwingi, na we ndaavikĩa na kũmaete ovisinĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, o na kwĩthĩa endekethetw'e kwosa mwanya ũsu, vala waweta kana amanyie nũmwe wendekethetw'e mwanyanĩ ũsu kwĩsĩla kwona ĩsyĩtwa yake ĩthangũnĩ, o tondũ ũkũelesya. Which office did you take the documents? Where did you take your documents? Are you the one who made the application or somebody else? Or It's me who made the application. Yes, so where did you take the documents? The chairman of the association who had given me the information. I gave him. So you give the documents to the chairman of the association? Yeah. What is his name? He is Reverend Francis Mutua. So you give the documents to him in Mwingi? Yeah, Mwingi. In his office, in your hotel? In the office, in his office. And then, how did you know that you have been nominated? Did the Reverend tell you? No. I saw it through the media. Which media? The newspaper, radio? Newspaper. Yeah. Amemba methwa na kĩanda kya kũthesya mũsyĩ wa Mwingi, kũlũnga maũndũ ma ũtũmĩi wa itheka sya Mwingi ta waki katĩ wa maũndũ angĩ, kũũngamĩa masoko na maũndũ ma ũkui katĩ wa maũndũ angĩ. Komitii ĩĩ yu ĩthĩa yĩiseũvya livoti kũkony'a ũndũ amemba asu masũngĩa mokũlyo na kũmĩthakya mbungenĩ ya kaunti ya Kitui kũneenanĩsw'a nĩ amemba mayo, vala mbunge ya kaunti ya Kitui ĩkaamũa kana nĩmakwosa myanya ĩsu kwĩanana na livoti ĩla komitii ĩkũmanenga kana kũmaveta. Vala ĩtina wa kũneenanĩsya kĩu, livoti ĩngĩ ĩkaseũvw'a na kũthakywa kũla kwĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, no kana kũmanenga ĩlingĩlĩa ya kwosa ovisi kana kũmang'uthũla. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nake mũtavany'a Paul Nthenge Mackenzie na esilĩlw'a angĩ 28 nĩmekũendeea kũsiĩĩwa nginya yĩla koti wa Shanzu ũkanengane matukũ ma kwĩthukĩĩw'a kwa ũkũlyo wa ngalĩko ya ũsikatani wa kwenda mĩthenya ĩngĩ 180 kũendeesya ũkunĩkĩli. Mũsili wa makoani kotinĩ wa Shanzu na ũla nĩ Yusuf Abdallah nĩwanengane kĩlungu kya mĩthenya 7 kwĩ maovisa ma kĩwango kana kĩvungo kya nza na nzama ya kũkitana na haki sya mwene nthĩ kũvikya livoti mbee wa koti ũũ kwĩ matukũ 19 ma mwei ũũ wa 10. Shikanda nĩwaumya mwamũlo esilĩlw'a aa kũlea kũvikĩwa kotinĩ mũthenya ũsu. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Angelina Muse. Ndio yule kule. Koti wa Shanzu nĩwanengane kĩlungu kya mĩthenya 7 kwĩ maovisaa ma kĩvungo kya nza na ala ma nzama ĩnene ya kũkitĩa haki sya mwene nthĩ kana Kenya Human Rights Commission kũminũkĩlĩlya livoti ĩla ĩkũkonĩa esilĩlw'a aa na kũmĩvikya mbee wa koti ũũ matukũ 19 mweinĩ ũũ wa 10. Ngalĩko ya kĩvungo kya nza nĩyaweta kana ndinamba kũminũkĩlĩlya livoti yĩwete kana katĩ wa esilĩlw'a aa 29 kũvikĩa ũmũnthĩ 26 nĩmo metĩkĩlĩte kũkũlw'a maũkũlyo. Your Honor, we wish to inform the court that we have 26 out of the 29 reports at the final stages of completion. Na ziko mwisho mwisho. The remaining three are at advanced stages of inquiry. O na ũu wĩ vo, Wycliffe Makasembo, na ũla nĩ loya wa esilĩlw'a aa, nĩwenda kwongelwa mĩthenya ĩngĩ nĩ kana kũvĩtĩa application ya ngalĩko ya ũsikatani kũatĩanĩa na ũkũlyo woo wa kwenda esilĩlw'a aa mavikĩe kũsiĩĩwa kwa kĩlungu kya mĩthenya 180. So we don't waste more time. Yeah. No, no, personally, I'm very, very sorry for the inconvenience caused. Factors that have spelled out were beyond my reach. It can happen to any advocate. So I wanna pray that, please, grant me my second application for adjournment. Kwa hivyo anaomba kesi iahirishwe kwa leo. And I give you my undertaking that come 18th of October, Nasema kwamba ikifika tarehe 18 mwezi wa Oktoba, I'll be ready to proceed with the application. Ũkalĩko wa ũsikatani ũtongoew'e nĩ Jamii Amina nĩwakũlya koti ũũ esilĩlwa aa maikavike kotinĩ matukũ asu 19 yĩla livoti ikeethĩwa iinenganwe. We would wish to hear from the probation and aftercare on the status of the social inquiry, because we believe that may inform the date when we can appear before you to argue substantively. Your Honor, because the social reports are individualized, we are expecting at least 29 reports, and it would be good that parties also be supplied eventually and make comment. Your Honor, and depending on the day that they will actually be filed, I believe it may be more strategic to have some date afterwards so that we can argue the application and also give our views, because it actually affects our application, whether the application of the state or the response by Mr. Makasembo. O na wĩ o vo, mũsili wa makoani kotinĩ ũũ wa Shanzu, Yusuf Abdallah Shikanda, nĩwanengane kĩlungu kya mĩthenya 7 kwĩ ngalĩko ya kĩvungo kya nza na ĩla ya Kenya Human Rights Commission kũminũkĩlya livoti syoo, vala matukũ 19 mwainĩ ũũ makasivikya mbee wa koti ũũ. Upande wa wajibu maombi watapewa siku 7 ili kujibu maombi ambayo yamewasilishwa na upande wa serikali. Na ofisi ya afisa wa kifungo cha nje pia wamepewa siku 7 kukamilisha ripoti zao na kuziwasilisha hapa mahakamani. Na kuna maagizo ya ziada kwamba nakala za hizo ripoti za kijamii zipewe ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka, ofisi ya mwanasheria mkuu, na pia Bwana Makasembo apewe nakala. Yu Mackenzie na esilĩlwa angĩ 28 nĩmakũendeea kũsiĩĩwa nginya ĩla koti ũũ ũkaumya matukũ ma ĩkoani yoo ya kũsiĩĩwa kwa kĩlungu kya mĩthenya 180 kwĩthukĩĩw'a mbee wa koti ũũ. Tarehe 19 mwezi huu, kesi itatajwa kwa ajili ya kupokea hizo ripoti za kijamii pamoja na kutoa maagizo ya ziada kuhusiana na maombi yaliyoko mbele ya koti. Na siku hiyo tarehe 19 mwezi huu, Bwana Mackenzie na wenzake hawatahitajika kufikishwa hapa mahakamani. Wataletwa siku ambayo maombi ya upande wa mashtaka yataweza kusikilizwa. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na mwene nthĩ ma Kĩthimanĩ Yatta kauntinĩ ya Masakũ na ala me na ũthatu nĩmatwaĩĩsye mũsako wa kũsyĩmana na ing'ei ila syĩthĩĩtwe iũya malĩ na kũthĩny'a ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ, na vala mekĩie mbĩnĩ andũ elĩ nthĩnĩ wa mũsako ũyũ. Kwĩanana na ene nthĩ aa, nĩ kana mosie ĩtambya yĩĩ ĩtina wa kwĩthĩwa maovisa ma kũthing'ĩlĩĩla ũsesei kĩsionĩ kĩĩ methĩĩtwe mate kwosa kĩĩo kyoo na ũito ũla waĩlĩte maiweta ila malivoti maovisa ma volisi ta methĩĩtwe maimetya ilovia sya kwĩkĩa ngalĩ mauta no ũtukũnĩ wa kũamũkĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala mbũi ina sya mwene nthĩ ivikĩie kwĩthĩwa iũywa kĩsionĩ kya Koko. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ben Mũsaũ. Nthĩnĩ wa mũsako ũla watwaĩw'e nĩ ene nthĩ kĩsionĩ kya Kĩthimanĩ kumana na mũkululya wa syĩko sya ũvungũlu wa ũsesei, ene nthĩ ala meĩ na ũthatu nĩmamekĩa mbĩnĩ esilĩlw'a elĩ ma ũng'ei wa kũtũla nduka, na vala ene nthĩ aya meũweta syĩko ithi ta syĩthĩĩtwe syĩkinyĩĩe mũno sub-kauntinĩ nima ya Yatta. Nĩiwe na thĩna mwingĩ mũno nthĩnĩ wa area ĩno yitũ. Tũiũkoma nũndũ wa andũ maitũyĩa syĩndũ sitũ ila tũ struggle tũimantha, na twĩ maasara. Twĩw'a twĩ na thĩna mwingĩ mũno. Nyie takwa mbene binafsi nĩ kĩveti ndiwa. Na nthĩnĩ wa mwaka mũthelu naoyĩiwe mbũi syonthe na ng'ombe. Na nĩnaripotĩie nthĩnĩ wa police station, na no makitĩie o vanini, nũndũ ndyaaĩsa kwona maiatĩĩa mũno ũndũ vaĩlĩte. Na nĩnaekanie nasyo nũndũ ndi ũndũ ũngĩ naĩ ndonya kwĩka. The other day nooyĩwa mbemba syĩ nza, na nakwata ũla wambũyĩie, lakini noona vate haja ya ũyũ ripoti, nũndũ yu naripotĩaa nĩatĩĩwe nũũ, noona vate haja. Na nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna wa ũng'ei mwingĩ vyũ, ũũvw'aa ta wa kĩla mũthenya. Nũndũ mbalĩ na asu mweew'a maneena ũvoo wa kũyĩwa. Ve ripoti ingĩ, ve mũndũ ũngĩ ũnooyĩwe ng'ombe vaya, nĩnakuiwe mũthenya saa 6. Ng'ombe ya yĩia yeekĩwa probox-inĩ, kwĩanana na ripoti ila inakwatĩkanie. Na ng'ombe ĩsu ĩnavithiwe. Ve andũ manakwatiwe, ala manasuspectiwe na matwawa volisi, manasyoka manalekw'a. Nĩasya nĩmweew'a ũneeni wa asu me mbee mayasya kana livoti syatwawa vaye, hatua ĩla yaĩle kwoswa ndĩkwoswa. Kwoou ithyĩ kĩĩo kitũ nĩ tethĩa tũke nthĩnĩ wa media nĩ kenda twĩthukĩĩw'e, nũndũ ĩla twĩ kĩsionĩ kĩkĩ, polisi yĩ vakuvĩ mũno, ĩla nĩyo yaĩle ĩthwa ĩinenga andũ ma ũtũi ũũ security ĩla yaĩlĩte, lakini kĩu kĩikwĩthĩwa. Kwoou twĩ na thĩna, ũng'ei nĩ mwingĩ, ũvw'aa wa kĩla mũthenya, kĩla mũthenya, kĩla mũthenya, na nĩtũũsaanĩw'a nĩ kyaũ? Nũndũ ethĩwa kwa w'o vyũ, security ĩla twĩ nayo kana security personnel ĩla twĩ nayo yĩ wĩanĩ nesa, syĩndũ imwe tikwĩthĩwa nĩsyaĩle ĩthwa ikomeshetwe. Kwoou Nakuanga na club pande hii, mwezi wa 6 tuliibiwa, tukaenda tukaripoti. Sasa tukaambiwa wakati tuchunguze, wakati hizo vitu zitapatikana, tutaitwa tuangalie kama ni zetu. Kutoka wakati huo hatujapata ripoti yoyote. Kwa hivyo waizi wamezidi kutuhangaisha huku kila mahali. Ene nthĩ aya meweta ta moosa ĩtambya yĩĩ nĩ kwĩtha maovisa ma kũthingĩlĩĩla ũsesei kĩsionĩ kĩĩ methĩĩtwe mate kwosa kĩĩo kyoo na ũito ũla waĩlĩte, nĩ kwĩtha o na yĩla mamina na ũkũna livoti, maovisa aya ma volisi ta methĩĩtwe maimetya mbesa sya kwĩkĩa ngalĩ mauta nĩ kana kũmatethya. Nĩthaa na kĩlavu vaa area ĩno, na ĩso nĩnesa twaya kĩng'ei no kĩkyalika vu kwakwa kĩsilo kĩvata ũkũtethya. Na yu thĩna ũmwe amwe yu report nyie ndine report. Wathi ũ report, ũthĩwa wekĩe ngalĩ mauta. Na ĩla wakwata thĩna kana ĩla ũũta masaa mate meanu nĩmekũkũkwata. Ĩtakwama no kĩmanangwata mambumya mbesa. Lakini wĩna thĩna mayũkũtethya. Nĩnona ku nacha kwenda kũripoti. Nyie nambia ũkũnwa 10 nyie manaya. Na ĩla twathi ũripoti, mbesa sya mauta ioneka twĩtaw'a 2000. Na nyie nakwatwa thĩna ndyathi ũripoti na kĩtoviti. Titei kwenda twone mai react ta andũ ma silikalĩ maisũvĩa wananchi. Tuko na kilio kingi sana. Mũno mũno area ĩno. Nũndũ yu ta mwanake ũmwe mwene ailyĩ vava nthĩ, atembeaa aivanga ekĩte ũkolany'a syĩndũ kũkũ ũtee. Lakini ethaa aisurvey, na nĩtũenda avinyĩĩwa atavany'e-ĩ, ethaa e naaũ? Indo syakwa wĩoo nesa, mbũi sikomaa nyũmba, navingĩa na kĩvulĩ. Na kwakya naamũka saa 12:30, nĩthĩie mũomo ũng'ethetye. Nambĩĩa kũmantha. Naimantha nĩkũnĩte atũi simũ. Na yu kaĩlĩ ngwenda kwosa laini ya kũthi na Thĩka ngaisisya nũndũ ĩnonie vala mbũi syakwa syũkuĩawa. Mwendo wa saa 2 itialĩte nakũnĩwa simũ newa mbũi syĩ stage. All the way kuma kũu kwa Makamba ka stage sitwaiwe ikya wethatinĩ. Nĩ kĩvandanĩ, noona kĩmwana kĩna mũtumĩa. Na wethĩa nĩnaĩ na mũndũ mũka ũngĩ tũilyĩ o vau. Na ndimatilangĩla mboka, nĩtwetha nĩtũkũea ngewa sya ũndũ vaa andũ makeie ũvamĩwa makonĩ ma ũtukũ. Na kĩmwana kĩu nĩkĩnokĩlile kyambĩa, nĩakotinda ndineenea syĩndũ imwe nũndũ ndina mbesa, namba oyu nĩmanthe mbesa, nĩ kenda moke mambũyĩe kana mesie. Kwoou ithyĩ tũi na ũsalama. Ũthoosya wa syũma ngũũ wĩwetwa ta ũmwe katĩ wa syĩko ila syothothete ũng'ei sub-county-inĩ ĩno ya Yatta, na vala nginya yu esilĩlw'a elĩ mavikĩte na kwĩkĩwa mbĩnĩ maikonanw'a na ũthoosya wa syũma ithi. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa Kĩthimanĩ Yatta, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nake mwene nthĩ ũmwe kuma Mũtalĩa Malaa kũya Matungulu kauntinĩ ya Masakũ nũendeeye ũtala wasyo ĩtina wa ing'ei kũvĩta na ndĩthya ya ng'ombe nyanya masaa ma ũtukũ. Francis Mwindi aelesya kana ti ĩvinda ya mbee kũng'eewa indo syake na mwaka ũũ, o ĩngĩ nũnang'eewe mbũi 60 na ĩtina wa kũatĩĩa ndaasyona. Mwene nthĩ ũũ nĩwenda ũsesei ũkunĩkĩle mũno ala methĩĩtwe maitwaĩsya ũng'ei wa indo isionĩ ithi, o vamwe na kũsisya ithĩnzĩo sya indo ila syĩthĩĩtwe kana ũndũ syĩthĩĩtwe syĩithũkũma. Livoti ĩĩ yũmbanĩtw'e nĩwe Boni Mũtĩsya. Mwindi aweta kana ena wasyo mũnene ĩtina wa kĩtũũ kyake kũolwa indo na ng'ombe nyanya kũvetangwa, kĩndũ kĩla kĩnatwaiwe masaanĩ ma ũtukũ na kũlea ũmanya nzangili kana ing'ei ila inaveti indo syake kana kũng'ea, o na kwĩthĩwa anombanĩsye atũi kũatĩĩa matanesyona, na ũmũnthĩ maendee na kũimantha. Manoyie ng'ombe nyanya. Ũtukũ nĩneewie ng'ombe vaa saa 8 syũkĩte ũvika yania, na nĩnauma. Nauma ĩla nĩnaumie, nĩnapatũie vu mũsyĩ. Na ĩla nĩnaendie kĩtũũnĩ, nasisya neethĩa ng'ombe syĩ na wasiwasi. Ĩla nĩnasisya neethĩa ng'ombe ila nene nĩmavatha, ng'ombe nyanya. Na ĩndĩ kuma vu nĩnakũnĩa assistant chief nũndũ no wa kĩsio, na anake ma kĩsio ala atũi makwa tũnauma ũtukũ ũsu tũnaatĩĩa mũno, tũnesie ũkwatya line up ũndũ maendie kũkĩte ũkya. Na ĩndĩ vala inaendie kwaĩlwa, yu tũnakomania ng'ombe ĩmwe ya ĩsyokete. Kuma vu tũnaendie mbaka kũya mbaka Silanji nũndũ tũnaatĩĩe, tũnaiũkomũkĩa vo, na tũinasyona. Aweta ti kĩko kya mbee kũmwĩthĩa, na mwakanĩ ũũ nũnaisye mbũi 60 o kĩtũũnĩ kĩĩ, na ila syakuiwe na nzĩa ta ĩno masaa ma wĩoo, na vate matambya o namwe ma kũikwata, o na kwĩthĩwa akũnie livoti kwĩ maovisaa ma ũseseei na makivũ kĩsionĩ kĩĩ. Na ethĩawa na kwĩkwatya kũkwata mbũi syake, ateo ndaavikĩĩa ũsyona, na yu ng'ombe nasyo nĩsyendie. Nĩthĩĩtwe nĩ na thĩna wa kũyĩwa nũndũ o mwaka ũsu ithela nĩnĩnooyĩwe mbũi 60, na yu nĩmasyokie mooka ũtukũ manooya ng'ombe nyanya na mathi nasyo maaĩsya mũingo wa Mwalimu Farm ĩla twĩsie kũatĩĩa. Kwoou ndiasya silikalĩ ĩmanye ũng'ei ũsu nũndũ tene tũnatũaa na mũuo, ĩĩ tũinooyĩawa. Yu eona ng'ombe nini ila ũtiwe nasyo enda maovisaa ma ũseseei mekĩe ũkunĩkĩli nesa na wa mĩtũkĩ, no kana kũsyĩmana na nzangili kana ing'ei ila syĩ na mĩtuo ya ũvithũkĩa itũũ sya ene nthĩ na kũvĩta na malĩ ila ene nthĩ mamanthĩte na ĩvinda yũmũ. Kwoou kuma ĩla andũ kũu maingĩvie, now'o ũng'ei wingĩvie. Kwoou silikalĩ ndĩmanyei ũndũ ũkwĩka naitũ. Ĩtũsũvĩe nũndũ wa kwĩthwa ĩmwe mũndũ ndemanthaĩ, na ena vata na ndate kĩndũ. Mũndũ eũka akaamũka akethĩa syĩndũ syake syendie. Kwoou tũi na thĩna, silikalĩ ndĩmanyeu. Aendekethya aingĩ ala me na nyũmba sya ũthĩnza kana methĩawa na ithĩnzĩo sya indo makĩwa ũkunĩkĩli na kũsiw'a kana matũmĩaa nzĩa ila syaĩlĩte na maũndũ methĩĩtwe maitwaĩĩsya kana nĩme na ũsangili nthĩnĩ. Na yu nũndũ syathi nĩtũnaendie ve kĩthĩnzĩo kĩ vaa Kamũlu slaughter, vu tũnasisya tũinasisya. Tũyĩsĩ kana inaendie kĩthĩnzĩo kĩla kĩ Nzilũ, nũndũ yu vu nĩtũitonya ũtwaa nũndũ tũinavika. Nũndũ ng'ombe yaĩle kũingwa ũte na valũa. Nũndũ o naitũ ĩla o na tũkaiũa ng'ombe vaa, nĩtwĩtasya permit ya kũsafirisha ng'ombe kũete. Yu asu moyaa mo matakwatawa. Mayonanasya makuaa na ngalĩ. Kwoou, kyu ti kyaũ kyaĩle ũsiw'a mũno. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kuma Mũtalia, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ kavindanĩ kaa, amanyĩw'a ma kĩlasi kya kana meteele kwĩkalĩla mũtiani wa KCSE, mwandu wa mbee wa kaũnti ya Makueni Anita Mutula nĩwathuthya amanyĩw'a kaũntinĩ ya Makueni yonthe kwamba kwĩnenga kavinda ka mũuo na kũtũmĩa mũtiani ũũ kwĩnenga maũsũngĩo maseo. Ĩngĩ akĩmenda amanyĩw'a aa kũendeea na kwĩkala na mĩtuo ĩla yaĩle o na mamina kwĩka mũtiani ũũ. Anita aneena ũũ sukulunĩ wa eĩtu wa Mwaani, na vala eĩ mũeni wa ndaĩa wa kũnengane ũthuthyo wa mwĩso kwa amanyĩw'a aa nthĩnĩ wa kyathĩ kya mboya. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Caleb Kyalo. Kyathĩnĩ kya mboya kya mwĩso maeteelete mũtiani wa KCSE, amanyĩw'a ma sukulu wa eĩtu wa Mwaani Girls nĩmakwata ĩvuso ya kwosa ũthuthyo kwĩ mwandu wa mbee wa kaũnti ya Makueni Anita Mutula, na ũla eatĩanĩa na minista wa kĩsomo na maũndũ ma mĩkwamũkanĩlye vaa kaũnti ya Makueni kana ICT Elizabeth Muli. Mwandu Anita akĩmenda amanyĩw'a maikethe na kĩũyũ ĩũlũ wa thayũ woo wa ũnĩ ĩtina wa kĩlasi kya kana, ĩndĩ kũtũngĩanĩa vinya na kĩlĩko nthĩnĩ wa mũtiani ũũ ũkĩte wa KCSE na kũĩkĩĩthya kana nĩmavĩta. And I know how it feels, and I can relate to your concerns, your fears. You're all wondering what the future holds and if you will achieve your goals and aspirations. I know the feeling. I have been there. The feeling of uncertainty. I have been in that same exact position. But what I want to reiterate to you, that is not your concern right now, especially to the Form 4s. Your concern is to attain your KCSE certificate. In Kenya today, that is the most important certificate. Attain that, and you can worry about the rest later. Mwalimũ ũla ũngamĩe maũndũ ma mũtiani sukulunĩ ũũ nake akĩweta kana manaĩ na ĩvinda yĩ mwanya ya kũmbany'a amanyĩw'a aa, kũu akĩelesya kana wĩkwatyo woo nĩ kana Mũaanĩ nĩkũendeea na kwongela kwĩka nesa, o tondũ yĩthĩĩtwe yambatĩte kuma myaka ĩna mĩthelu. Sukulu wa Mũaanĩ ũnaĩ namba 2 nthĩnĩ wa sub-county ya Makueni, ũkinyĩte Makueni Girls, na wĩ ĩtina wa sukulu wa imwana wa Makueni Boys nthĩnĩ wa mũtiani mũvĩtũku, na vala manaĩ na mean score ya 7.19. Huu mwaka huu wa 2023 ndio mwaka ambao tunatarajia mambo mazuri zaidi tukilinganisha na miaka iliyopita. Mwaka jana kwa mfano, mwaka jana tuliweza kupata mean ya 7.2, na ule mwaka wa 2021 tulikuwa na 6.7. Kwa hivyo unaona kutoka 6.7 tukaingia 7.2, na mwaka huu ndio mwaka ambao tuna matarajio makubwa zaidi, sababu wale wanafunzi au watahiniwa ambao tuko nao ni wale ni wazuri zaidi tukilinganisha na wale ambao walikuwa hapa mwaka jana. Kwa hivyo mwaka huu tunatarajia ile mean ya 8.0, na wanafunzi ni wengi kidogo, ni 210, na kwa hivyo wote tuna imani na wao. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma Wote, kaunti ya Makueni. Tyo nthĩnĩ wa maũvoo makonetye kĩsomo nĩ kana vatialĩtye mĩthenya mĩvũthũ nĩ kenda amanyĩw'a mambĩĩsye mĩtiani ya KCPE na KCSE, asyai na alimũ nĩmakũlw'a maĩkĩĩthye kana nĩmanenga syana ila syĩkwĩkalĩla mĩtiani ĩĩ ĩvinda yĩ mwanya nĩ kana meyũmbanĩsye nesa. Ĩngĩ nĩmavikĩĩa kana ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ ũmwe na kana nĩ elĩ na ũla nĩ ũmwe wa amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ. Evo, MCA mwoloote mbungenĩ ya Masakũ na kyama kya Wiper Irene Mbithe Mulu na Margaret Ndalana, nake wa kyama kya Maendeleo Chap Chap. Ala angĩ maumya ũkũlyo kũla kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ vamwe na silikalĩ nene syĩkĩĩthye kana syanengane tũtaũlo twa mwei kwa amanyĩw'a eĩtu ala mekwĩthĩwa mayĩkalĩla mũtiani. Ĩĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Dan Mwongela. Ndaneena vaa nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ, MCA ũmwoloote na kyama kya Wiper Irene Mulu nĩwakũlya syana na asyai ala syana syoo syĩkwĩkalĩla mĩtiani maendee na ũsyũmbany'a. Ndakũlya namo alimũ maendee na ũnenga syana ĩvinda yĩanĩu vandũ va kũitũma mĩsyĩnĩ ilatye fees. Kavindanĩ kaka, matukũ ala matiele nĩ kana syana sitũ syĩke mĩtiani, syana sya form 4, syana sya class 8, syana sya grade 6, nĩ matukũ manini mũno. Kwoou nĩthuthya asyai, alimũ na syana membe me ngwatanĩo, na alimũ manenge syana ample time. Embwa kana keona fees balance, mwalimũ eka o kana keka o mũtiani, fees balance mũkandwaa baadaye nĩ kenda kana syana syĩmbwe syĩ settled na syĩmbwe na ĩvinda ya kũrevise. Naku mũsyai nenga kana mwanya wa kũrevise, kambwe kwĩka mũtiani nĩ kenda kana katonya ũvĩta. Na inyu syana, mũthengee mũtiani, mwĩsũvĩane na syĩndũ mbingĩ ila itonya ũtuma mũndũ akosa kwĩka mũtiani. Kĩtavia, embwa no kelĩtu wĩkale nesa, embwa no kamwana, ndũkembwe na kĩtindo kĩthũku, wĩmbe na ĩvinda ya ũsomea mũtiani. Ĩngĩ nĩwenda ndongoi ya aka na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ o ũndũ ũmwe na ĩla ya katĩ ikwatĩanĩe vamwe na kwaa tũtaũlo twa aka kwa syana sya aka ila syĩkwĩkalĩla mũtiani, ndawete kana mbingĩ ninyamaa mũno ĩvindanĩ yĩĩ syeteele mũtiani na kũema kwĩthĩwa na ĩvinda yĩelu ya kwĩka mĩtiani ĩsu, ũndũ ũla ũetae maũsũngĩo mate ma kwaĩla. Ĩmbwe nĩ national kana county government na women reps. Ĩla twathengeea mĩtiani nũndũ twa twana twitũ twa twĩlĩtu, twakishe twana tũtũ twĩna sanitary towels, nũndũ ĩnĩsĩ kyũ kĩndũ kĩtumbũaa twĩlĩtu ũkethĩa kawaida ona ĩla syana syakwata mwai siendaa sukulu nũndũ wa kũkĩa stigmatization. Kwoou nĩthuthya women reps ĩvindanĩ yĩĩ malikĩle na kũhakikisha syana sya twĩlĩtu nĩsyanewa free sanitary towels, nĩ kenda syĩmbwe syĩ mbĩanĩe syĩka mũtiani. Nĩenda ũmũkũlya andũ maitũ, nĩnĩthĩĩtwe nditambũka ndinenga eĩtu maitũ tũtaũlo, lakini nĩngwona ve vata mũnene mũno tũmatetheesye ĩvinda yĩĩ kwa ala meĩka mũtiani, tũtonye ũmanenga tũtaũlo, nĩkwĩthĩwa mate na tũtaũlo tu, eĩtu mayĩkaa mũtiani woo nesa. Kwoou nĩngũmũkũlya andũ maitũ ta aheshimiwa ala nominated na ngavana witũ wa vinya, na women rep na seneta witũ. Vatonyeka kuma Monday, mĩthenya ĩsu ĩtiele, tũtambũke kĩla mũndũ sukulunĩ yake nĩ kana tũkatetheesye eĩtu maitũ na tũtaũlo nĩ kana meke mũtiani witũ woo nesa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Livoti ĩsu yekwĩthĩwa ĩitũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũsyokethya twĩthĩwa tũikunĩkĩla maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkĩe kau. You apart from passing way, you know, andũ angĩ sio nũndũ na ingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Twĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩo vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Ĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Unakuwa mji wa Bwana. It will be a place of revival. It will be a place of miracles and signs and wonders. Kitui, behold, restoration is coming to you. Pastor Wilfred Lai, in conjunction with Kitui Pastors Fellowship, invites you to Kitui Big Crusade to be held at Kitui Stadium from the 12th to the 15th of October this year, from 4 p.m. to 7:30 p.m. When you make wrong decisions in life, you will end up in hell. God has sent me to you to tell you, this is the time for you to repent, that you turn away from your wickedness and turn to God. Tuachane na watu waendelee kuteswa na wachawi, ama tumalizane na wachawi. Wengine wanatumia uchawi kufanya biashara. Your time is up. Ĩvinda yaku yĩyathela. Come, let us plunder hell to populate heaven. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Milka Wambui kuma Mũkenge sya kũya Malaa Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩwakũlya atongoi na andũ ma ngoo ya ũlau atetheew'e kũea syana syake itatũ sya tũũkenge ila ũnaathimiwe nasyo. Na ĩndĩ Milka oyu ena syana thanthatũ na ilĩ syĩ sukulu, ateo kĩla kĩna ũito kwake nĩ kũea tũũkenge tũũ, nĩkwĩthĩwa ena ũkwati mũnini na ngalama ya mĩkalĩle yendee kwĩthĩwa yĩimũsukuma mũno. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Boni Mũtĩsya. Ĩthwa ne ũathimo na Milka wĩtĩkĩlĩte aweta kana ena ĩvinda yũmũ kũea ana make, mũno kwĩanĩsya mavata ma syana tũũkenge, wĩvo mwĩkĩĩle wa ngũa, lĩu katĩ wa mathĩna angĩ. Mimi ni mama wa watoto sita. Mtoto wa kwanza ako class 4, wa pili ako class 3, Watatu ako miaka 2. Na 2 months ago, nimebarikiwa na triplet, ambao sasa wako miezi 2 sasa. Kĩla kĩũmwongela ũito nĩ kwĩthĩwa ve na ana angĩ me sukulu na mekwenda ũsomethw'a o ĩla kĩsomo kĩtaema ũtũmĩa ilovia, na aya me mũsyĩ namo mayenda maũndũ angĩ maũthĩnĩkĩwa. Kwa usaidizi wangu ningetaka kuomba maziwa ya watoto, juu hata hawa bado wanategemea maziwa, siwezi nyonyesha wote watatu. Pia hata mfanyikazi ni shida, nakuanga peke yangu kwa nyumba. Ni venye tu nikipata tu well wishers wanakuja wananisaidia na kufuafua, ama wananiletea chakula kama kanisa hivi. Kwa chakula ni shida, maziwa, nimeshindwa hata kuwapea maziwa watoto, na pia kufeed wale wengine wakubwa wako shule, na pia ulipaji wa nyumba ni shida. Maũndũ aa onthe mamwĩthyũlũlũkĩte na metelete ũthĩnĩkĩwa aweta kana ngalama ya kĩmĩkalĩle nĩtonya endeea na ũmũvinyĩĩa mũno. Ũkwati mũnini, mawĩa moo ala matethasya makwataa o ilovia nini, na ve na vinya mũnene aa onthe kũthĩnĩkĩwa nĩ mbesa nini ila makwataa nthĩnĩ wa maũndũ moo ala matethasya. Mimi naomba usaidizi, ni kwa ajili hatujiwezi, tunakomboa nyumba, maisha ni ngumu, mzee anategemea vibarua vibarua tu. Yeye ni mtu wa mikono, anafanya ufundi, yeye ni mtu wa mikono. Naomba tu usaidizi kwa yeyote anayenisikiza na anayeniona, watokelezee tu watusaidie ili tulee hawa watoto. Na Mungu atawabariki sana sana. Ni kwa ajili hata watoto wengine pia kupea chakula ni shida, hata kuwasomesha ni shida. Tafadhali tu mwenye ananiomba tu, ananiona tu anisaidie na usaidizi wowote na nitashukuru. Wĩkwatyo wake mũnene kwa oyu nĩ mwene nthĩ ũmwe ũla wĩyumĩtye kwĩkala na kũmũtetheesya kwĩkala na syana ithi syake. Enda ũtethyo no ũngĩ one nesa kana syana syake syĩke ũnyamaa na kwĩthĩla ĩvinda yũmũ ĩla ũtatonya kũitethya. Kwa wamama wa Machakos, kwa Vinya Ndeti, ningekuomba pia ukuje tu unisikize tu pia mimi, juu hata mimi ni mkaazi wa huku Machakos. Naomba tu Wavinya Ndeti, juu wewe ni mama mwenzangu, unihurumie tu, kuje pia mimi unisapoti, na nitashukuru. Mi nakujanga kusaidia huyu mama. Kwa wiki nakujanga kama siku tatu. Na naomba tu wamsaidie. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kuma Malanya nĩ Toboni Mũtĩsya. Nake minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩwathana kũthĩnĩkĩa ala makũnĩkie nĩ ĩvithũkĩa ya bomu mwakanĩ wa 1998. Kindiki asũngĩa kĩĩ ĩvindanĩ ĩla ũkũthũimawa nĩ nzama ya ũsesei na mũuo, vala waelesya kĩtumi kĩnene kya ene nthĩ ma Amerika kũkwata kũĩvwa na Akenya kũtilwa nza, aiweta kana kĩtumi kĩnene nĩ mĩao ya nthĩ ya Amerika ndĩtĩkĩlĩtye kũĩva andũ ma nthĩ sya nza. To commit to you and to the victims that I will take up that proposal to look at what we need to do under that section of the Prevention of Terrorism Act to operationalize some way of support to victims of terror, and I see no reason of even a retroactive application of that law, because terror is a grave offense. Even when it comes to the accountability for terror, there is no statute of limitations. You can backdate accountability. So in the same way, you can also backdate the benefits that accrue from trying to settle accounts around terror. I am willing to look at that section and operationalize it even in a retroactive manner. Look for ways of making sure that we have a fund as a country. As much as we believe on this occasion that our friends, the United States of America, owes the victims of 1998 compensation, but also as a country, we also owe the victims of 1998 some form of support, because even if they were hurt as collateral, incidental to an attack on our American friends, the attack still happened in our homeland, and these are the people, these are people who are citizens of our country and our homeland. Nake President William Ruto aineena ndamũkanĩ yake kũya kauntinĩ ya Turkana nĩwaweta kana nũkwĩthĩwa aiĩkĩĩthya kana Akenya nĩmeatĩĩa kĩthĩo. Aineena nĩwaelesya vata wa kĩthĩo, aiweta kana nĩ kya vata na nĩkĩtonya kũkĩlya ũtandĩthya kwĩsĩla kambunĩ kĩvathũkany'o ila iseũvasya syĩndũ sya kĩthĩo. Ngalĩkonĩ ĩngĩ nake minista mũvĩanĩ wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ Alfred Mutua nĩwakũlya kwakwe kĩwanza kĩnini kya ndeke kauntinĩ ĩno ya Turkana nĩ kana kũkĩlya kĩthĩo na ũtalii. Shida ambayo imetusumbua ni shida ya marketing katika nchi yetu ya Kenya, utalii. Wakati Mheshimiwa Rais ulikuwa umeniweka katika kucheza mpira upande wa left wing nikiwa Foreign Affairs, nilienda nchi nyingi, nikaona ya kwamba watu wengi hawafahamu kama kwa Kenya kuna utalii. Lazima tubadilishe kabisa, ndio Wakenya waweze kuja, watu wengi waweze kuja hapa Kenya, ndio wajue ya kwamba kuna utalii ambao unafaa mzuri kuliko wengi. Sasa mahali umeniweka, Mheshimiwa Rais, umemtoa Aisha Juma fullback, umemweka midfield, umeniweka right wing. Sasa hapo tutakuwa tuna improve ndio watalii waweze kuja hapa Kenya kutumia proper marketing. Na sio marketing ya watu wa pesa ndogo ndogo peke yake. Tunataka marketing ambayo italeta watu wenye pesa nyingi. Last week, the cabinet approved the culture bill, while others like the Creative Economy Framework, National Kiswahili Council of Kenya Bill, the Kenya Film Bill, the National Heritage and Museums Bill are currently being developed, discussed by various stakeholders on its way to cabinet and further on to parliament for passage and enactment. Establish a sound basis for protecting and promoting and reclaiming cultural assets and heritage. We are also in the process of ratifying the UNESCO Convention on the Protection of Cultural Property in the Event of Armed Conflict, the Convention on the Means of Prohibiting the Illicit Export and Transfer of Ownership of Cultural Property, and the 2001 Convention on the Protection of Underwater Cultural Heritage. Haya, hii iko sawa kabisa hii. Namo maovisa ma volisi mũsyĩnĩ wa Thika kauntinĩ ya Kiambu nĩmekĩie mbĩnĩ mwĩsilĩlw'a mũnene wa ũthoosya wa vangi na anyanyae kĩsakinĩ kya Kiandutu ala kana vala mekĩie mbĩnĩ vangi wa lato wa kĩmanzi kya silingi milioni 4.3. Na ĩndĩ ayĩkĩĩthya maũvoo aa, komanda wa volisi kauntinĩ ya Kiambu Peminas Kioi nĩwaweta kana masukĩwe nĩ ene nthĩ ĩũlũ wa ũthoosya ũũ wa vangi, na ĩtina wa kũtambũka mũsyĩnĩ kwa mwĩsilĩlw'a ũsu meekĩa mbĩnĩ vangi ũsu ũla ũwetwa ta umĩtw'e nthĩ mũtũi ya Ethiopia na wĩvanĩĩwe kũnyaĩĩtw'a isionĩ sya Thika, Juja, Gatundu na Githurai. Hapa Thika waliweza kunasa hizi drugs aina ya bangi, na pia wakakamata watu tatu. Mmoja wao ni ile jambazi sugu kabisa ambaye amekuwa akitusumbua area hii. Anauza bangi, ana supply area za Gachororo, area ya Thika town yote, area ya Gatundu, Mhondoro na area zingine within the Kiambu sub county. Pia, baada ya hiyo bangi kupatikana, kumepatikana hiyo bodaboda mbili. Hii bangi yote ukiangalia iko na dhamana ya 4,327,500. Na pia wenzake, iko moja alipatikana na kilograms 53, mwingine 58, naye mwenyewe akapatikana na kilograms 33 na gramu 25. Huyu jambazi ametusumbua sisi kutoka mwezi ya tatu. Ukiangalia hizi, ile mangunia, hiyo ni bangi tulikamata mwezi ya tatu akatoroka. Na anaendelea tu kuleta ingine. Jana wakati alikamatwa, alikamatwa akingojea ingine ingie, lakini kabla kuingia ikawa tumempata. Na hakuna mtu yote ambaye anadeal na bangi, hizi pombe haramu, ama nini, Kiambu, tutawacha hata kidogo. Na sisi hatutishwi kamwe. Hata wale wanasema tunawaharibia biashara, hiyo ni yao, lakini hii sio biashara halali, hii sio biashara ambayo unaweza sema ati polisi wanakuharibia biashara. Either iwe pombe chafu, pombe mbaya, bangi kama hii, sisi hatuogopi hata kidogo, na tutadeal nao vile ipasavyo na pia kulingana na mujibu wa sheria. Ya, iko bangi hapo ambayo ukiangalia ni ile inatoka Ethiopia, iko kama ngunia mbili hapo, na hiyo ni kali sana, ni ile inaitwa shash. Hiyo ni kali sana, sababu ukivuta hiyo kidogo, mambo inakuwa ingine. Kwa koti ni kwamba koti watusaidie kuhakikisha jamaa kama hao wamefungwa kavu, hata bila kupigwa faini yote, sababu akitoka tu anaendelea na biashara yake. Na hii biashara inadhulumu mtoto wangu kama polisi, inadhulumu mtoto wa mwalimu, inadhulumu hata mtoto wa jaji ama magistrate. So tushikane pamoja ndio tuweze kumaliza hizi vitu. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ kuma ngalĩkonĩ itũ tũikwendea wĩthĩwe na kĩwĩoo kya kwaĩla. Nyie nĩtawa Mercy Kĩtaka, ũla wonengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Tiwa nesa.